Nyob zoo, yog hais tias xav muaj nyiaj txhob siv peb nqe lus no na yom. Hnub no kuv npaj siab yuav los hais rau txhua leej txhua tus hais tias nws tshuav tsis ntev xwb twb yuav tag lub xyoo laus lawm na yom. Nws twb yuav tag lub xyoo laus, lub xyoo tshiab twb yuav tuaj. Yog li ntawd koj xav kom ib xyoos no koj lub neej hloov mus los yog hais tias koj tseem yog tus neeg nyob qhov qub no na, hnub no kuv kuj muaj hais tias peb nqe lus yuav los qhia rau peb txhua leej txhua tus na yom. Yog li ntawd peb mus li qhov thib ib na yom. Kuv tsis muaj nyiaj no na yom. Muaj coob leej ntau tus uas nws twb muaj hais tias lub hom phiaj, nws muaj lub hom phiaj nws nrhiav tau qhov tseeb los cia, tiam sis mas nws nyiam hais lo lus hais tias kuv tsis muaj nyiaj no na yom. Ces xub thaiv ces nws thiaj ua rau tias peb tsis pom qab yuav ua mus lawm tom ntej los yog tias peb yuav pib li cas kom peb thiaj yuav muaj nyiaj tau, ces qhov uas peb sawv tsis txawj tau li ces koj siv nqe lus no na yom. Yog li ntawd koj yuav tsum tau tias muab nqe lus no tshem mus, txhob muab coj los siv nyob rau koj lub neej. Pheej tos hnub uas kom nws muaj nyiaj xwb, yog li ntawd ces koj thiaj li tsis muaj nyiaj ib zaug li, thiab yuav tsis muaj hnub uas koj muaj na yom. Yog hais tias hnub no koj xav muaj nyiaj, koj yuav tsum nqes tes ua yam uas koj paub na yom. Nqes kev paub rau koj tus kheej, nqes kev paub no txhais li cas, yus mus nrhiav kev paub los ntxiv rau yus tus kheej. Tej zaum twb tsis ua rau tias koj poob ib qho nyiaj li los kuj muaj na yom. Yog koj pheej muab nyiaj los ua pas dees thib ib xwb, tej zaum kuj yuav tsis muaj lub ua kaj uas koj yuav muaj nyiaj li na yom. Nco qab ntsoov hais tias hnub twg yog peb nqes tes ua lawm, hnub ntawd koj thiaj li tau nyiaj. Nqe lus thib ob, nws nyuaj heev, ntshe kuv yuav tsis muaj hnub ua tau li os. Nqe lus uas koj hais tias nyuaj thaum uas koj hais tawm los lawm, yam twg uas koj ua ces koj yuav pom tias yam ntawd nyuaj tag nrho. Tej thaum tseem ua rau koj xav xav tias o, ntshe kuv tsis ua lawm, nyuaj dhau heev lawm. Tej thaum nws kuj tseem ua rau tias yus thov thev na yom, yus tsis muaj lub siab xuj mus ntxiv thiab na. Tsis tas li ntawd xwb, yus mus qhov twg los qhov uas yus ntsib ntawd nws tsuas yog hais tias teeb meem thiab teeb meem rov qab rau yus xwb, thaum uas yus siv lo lus hais tias nyuaj. Yog li ntawd lo lus hais tias nyuaj nws tsis pab kom peb lub neej zoo tuaj ntxiv. Txawm hais tias yog yam koj ua nws nyuaj tiag tiag los yog tej zaum yam ntawd peb tseem tsis tau nqes tes ua ces peb pom tau hais tias nws nyuaj xwb. Hnub no me paj xav qhia rau koj hais tias tsis muaj yam dab tsi uas koj yuav ua tsis tau. Koj ua tau txhua txhua yam, yog hais tias hnub no koj maj mam pib maj mam ua, maj mam pib maj mam nqes tes sim mus. Yam twg uas koj tsis tau paub, yam twg uas koj tsis tau ua ces koj maj mam kawm maj mam ua mus ces ib hnub koj yeej yuav ua tau. Nqe lus thib peb yog nqe lus hais tias kuv tsis muaj sij hawm. Nqe lus no yog ib nqe lus uas me paj tau hnov coob leej ntau tus hais, thiab nws yog ib nqe lus uas an tas lais tshaj plaws. Yog hais tias tsis muaj nyiaj peb haj tseem maj mam khwv tseem yuav tau nyiaj. Tsis muaj kev paub peb mus kawm los ntxiv tseem ua rau peb tus kheej paub. Tiam sis lo lus hais tias tsis muaj sij hawm, nws nplov tag nrho txhua tsav txhua yam hauv peb lub neej thiab nws yog ib nqe lus uas nws yuav tsis pub peb lub neej hloov tag nrho ib sim neej. Peb ua neeg nyob peb muaj 24 xuab moos sib sib npaug, tab sis peb nyias siv nyias lub sij hawm sib txawv. Thiab sij hawm yog ib lub uas tag lawm ces tag li. Txawm tias peb yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas los peb yeej tsis xam maj rov qab mus yuav lub sij hawm nag hmo coj los cia tau. Yog li ntawd peb yuav tsum siv lub sij hawm kom nws muaj nuj nqis, thiab peb lo lus hais nws yog ib lo lus uas yuav ua rau peb pab xob qhov xam les, nws yog tias yuav ua rau peb mus ib kauj ruam tom ntej tau nws nyob ntawm peb lo lus. Yog li ntawd xav muaj nyiaj yuav tsum coj li tus neeg muaj nyiaj, xav muaj nyiaj yuav tsum hais li tus neeg muaj nyiaj, xav muaj nyiaj yuav tsum yoog mus raws li tus neeg muaj nyiaj. Me paj